Khulungkha ang Rumi Murashing hastini joto khaganang lukurangno buisho tai Goria terno rugoi khakaham tai khapurmaya faru norongni bagoi tubui phaiga sorna akshay offer o offer chengdi Rajakha 22nd April ni simi 3rd May jora Sharna Kamal Jewelers hastini joto lukurangni bagoi kaisa koptoma kaham tubui phaiga abongkha Sharna Kamal Jewelers norongni muchungtui chajaktui lightweight ni kabangma rangsangni manik tubui phaiga offer tongnai 25% off rangsang ni making charges so te diamond tongnai 100% off diamond ni making charges so tebo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring te diamond ni exhibition bo tongnai Akshay Tritiya ni bagoi joto lukurangno phaina bagai kopok jao hambai Tangsholo kami Amchaio Goria Mwtai Khlaijakmani Haikheno Rajakhor Agulini Dalbidal Thaibo Khlaijakha Goria Mwtai Hasini Lokoni Hamkrai te Noknokungni Hamkrai ni bagai Khlaijago Goria Mwtai ter Bishiburumni Haikheno taklai bisiobo Khlaijakha Goria Mwtai ingka Tripura Shirok Mwtai kotor hmesini mangmani fayo dongoi ma dongoi phajorani simino bishikatali pun Mwtai kotor ingka baba Goria Mwtai lokung Hamkrai mai kholte tongkujang ni bagai rejago Oshalo mailumate Goria Mwtai toktarjago Oshalo kami Amchaini shikla shikli rok tongkhuja tokhlaye musamu musamuni bishirte Goria biblayo Mwtai tokma dongoi phajorani simino khlaijagi fayo abnu karibo Goria Mwtai terno rogei Dalbidal Amchaio banikroba asukjago Sung tara Goria khayo borok sungno osai rok maya korong maya ni bagai sungna jaga sibri matanya hate sungna har jagai sungna jagai sungna rok makhika bago jel khana rut gana wa lama jila rok sung ango sung jotte haika 4-5 bosor hai haika agi borok prom ni kitan khai hali borok Mwtai ko je baba Goria Mwtai Rajakhmani nahar mu tam bagi Rajak bisirbar omong ka sini bosor kotang hai hapai mani hamkrai sini borong ni bagai bosor khali sung wati wara dana raja sari sung nargai sung agi raja na male hochana sung otikai sung hamari mani ko mani sung khai mani sung mani no otikai kai bono mapala yuta bosor waisa nukung hamari ai bosor hamari bosor toksa tok tirok sudis puma ala dangi chang bosor ibla kai baba Goria start khaimani 2009 no 2008 ya 2009 no 2009 ni simising regular khai phai tong lai bosor burung bisirbar agi kebangma jora romu to pararo khaijago ba tolaro khaiji gyane kesarogong lai mani dagu ta tolaro khaijagi to tolo joto jaga ono ma khayo inke sini borok to moni Goria baba to sini borok ni ekdom mane Durga Puja haita amatu haike khai tong manile sungbo tabuk tauno khai tong ta age khe gam bisingo khayo sore khayata tabukle soro kubangma khayo tini borok jotono omo eklogi ongoi omo khayo anondo bonango baba Goria no puji mani onek hambai ta sungro iko hinta para jemon khaima hino sungro khai tong lai parao je agi je sirisi je ama babu sung khai phimani sung borok khaina hinna sung oro para khai ang bo actually ang oro no khai man sei ko oro lang staying ha katai ko kai ang oro para hinno sung tabuk Goria kai leo 2009 hichen sung iko sur khaiman ta tapon soli tokta baba Goria no Mwtai mani sinti para saror ni asol ko nahar mu tam na nahari bisibak khaijam Mwtai sing to sini abo tamni sanai sini songkar ni sini hamari ni sini kono baba Goria suri kan kaino sing abo sing mantung baba Goria suri man sing bosoro waisa thayo bo kai sing bono mani matung sini ama babu sungmani phaiga kai sing boda mani tong tai ko sini mo bisikatal ni je Mwtai mo puila busa phajana sing mo Mwtai khai phayo emong mulot amo 7 tarik ono thangi sing Mwtai khayo khai jotono Bhagwan ni thani suri layo je jotono kaham kunang khai tonglanya bangai jotoni bangai no kaham khai tongna bangai oro bisibus kakha bu Mwtai Rajakhmani ro omo to kubangma bosor romunya khai tonglayo
এবং जों पारानि फुजा हिसाबै खालाय दङ এবং अजागा जों प्रत्येक बोसोरनो गाहाम खुंखै मुथाय खालाय दङ पारा फुजा अरो मुथाय सेंनामा नुजागो पुलिनो टक रुइ बा टक रुइ हाइगा आलगा मुथाय रखै जागो थालिक बादा सरो बरे जाबने अब अरो खता मगे पुलिनो गो बोलि बार जाय बोलिंगा आमो पारानि पुल्ला मुथाय अब चिनो पारावनि जे मुथाय अब पुल्ला नामो चिनि पारानि बुमुङै अब इंगा अलो हंखाय आमो चिनि जे जेटा चिनि समाजनि बा चिनि पारानि बा जनगणनि बाङै जों आमो अलखा आस्ताते खाय खालायदा इगे सारिगो खाय तक्ति बे रिजामाने आबो खता आमो सारिगो हंखाय जों आमो गोरिया याखंसु हिनो इंगा याखंसु बनो जों तिसावो इंगा आमो जों सारिक 3:30 निफ्राय जों आमो चेंगि दिना गोबां मा बरफ फैया प्रो खयटा जरां नाय आमो मुलतयको 6टा 6:30 जरां दं Hasto 19 tribe ni bisiwa deboroma riang Tripura jomatia bebakno Mwtai Khlaimani bisiwa pherlaimani bonduk jago o shalok kami Amchaio Mwtai Khlaimani Haikheno Rajakhor Agulini Dalbidal thayo Khlaijakha Goria Mwtai Hasto ni luko hamkraite noknukung hamkrani bagai Khlaijakha o Mwtai Goria nikha khorang bukhako bolei thango khuksa fan jadono ring bojaliya Goria nikha khorang bukhako bolei thango khuksa fan jadono ring bojaliya balare balo balare balo balare balo saga hui go phaya luwa hui go phaya saga hui go phaya luwa hui go phaya sini baba le khaklai raga suno sinai na phaya Rajakhor Agulini simi pronok ni kokthum Chini Khorang